Nugwi mankha da norok o mangpili tabuk social media o, o video boyongkor babe viral wngjak. Egg roll chana thangwi piyaj tai kisa besi sanmani dukandar bai customer ni bisingo local WWE chengsawi thangkha. Table uri sai thangkha, nugwi mankha na norok video ni screen tei mangpili o. Hwnkha kai norok khe o mangpili nugwi tamo sanani uchung egg roll chana thangtini piyaj tai kisa bisi sanma bai da mwtwi hai khe local WWE ba nangani nangkha. Nokni uansuk twi nokni mote kisa comment khai sadi tei video no chajak khai like, subscribe, share khaina tabuk twi mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.